Ziko ngwambire. Ziko. Jamani. Ken, mugera. Agwera. Ken. Ya jangwi. First up. Aguru, alongosi. Iri kwa jangwi. Inapi. Inai. Alongosi. Osa niambe wewe kwe. Ase. Aguru. Eh. Musandi sokonezi. Kwelani. Balangi bako bana. Chingani yatu mele. Panoba zuolo seri vijinga. Singojo wao. Balangi banu bako. Nene zidikira zimenezo. Sister tatabora ndugu. Chaboya kwa majina. Mukwera amani. Mukwera. Rangi ndio yanu. Kama zimepanga zime. Aliyesa ufuna drama. Ase aliyesa ufuna drama. Osa kwa drama. Iwe utatoka nao. Kumakula kwa chibwana kanyimene mpanga aliyesa ufuna drama. Kumakula kumandizio hapo nobili. Kumandizio hapo nobili. Kwa mandizio hapo nobili. Ndinga radika soma mandizio hapo nobili. Iyo radika soma mzinda na phone osa zimene. Shata. Chibwana asama panga zimene. Osama ropcheza Munabwera ni malo kuno. Takhala pano basulo sera songojoka ukoko basi mauru mwakuti. Chibwana ru chimene echo mani. Ninyi wasatu hao. Malo ndi hapo. Vita. Sana ndio kule bwana. Unduzo ndo maziganizira be? Yes, ndio wao kwa pili. Ina sanga nimenyedo amina. Ungoziwa. Nanga. Muzari. Tida. Tibwerere bwana. Inesimena panga nyama. Undida isanta undiende akha. Sirika chedo. Ndani mwe kunje? Ndifuna ndikankuonesa kuti ndi mapanga zotani. Ine ndifuna ndikankuonesa ndi mapanga zotani. Zimena panga koma zimena panga sina sangazi. Ndikangoonesa kuti neyo sine muthu osewera naye. Ndidai ndabu. Ungozidai. Ndizidai. Basi ningozidai? Sitika chedwa takwirani. Sitika chedwa. Ndifuna ndikangopanga mwachangu. Ine ndilambo. Ndikangopanga za changu. Mwamva? Ndikangoma ka 2 minutes. Sandigwese. Sindikagweseni. Ine pamene ndikangomenya action 5 minutes ndimakhala imali. Mwamva? 5 minutes ndio yanga imakhala tani yacheka. Ine simu yako kubira kamene. Musakapanga china chicho. Sana panga zangu. Inaweza kubana ni madara naso. Ufuna cha mpira. Kwenda urubani. Bado ndida isanta. Wajamba meneno. Doli basima. Wajamba meneno. Koma mwene. Zabweleso wapi? Wadachinga ni viji. Sibarangi pako bado iya. Basi hapa ndo famele zatu. Sasa ndipo kazabwa soma mafupa ndo tizakupa zo bado. Chabwino. Mai. Nakuza nzona tikachoke kujabu zona Ngatieni. Suna bange bwili. Pepani. Kaona sobana. Ndipo uchokepo chao. Kwa ndita isantao. Muni nyamula? Simata ngai. Wanda ndipo teka. Koma so mai, taimani. Ina sawa kubwela kumweko. Kama ndipo nimpite huko. Basi ndo bebera hiyo basi bwana. Basi pepani, muni nyamule tena. Simata njinga. Negwiranisa.
Iwe ndo sanza hiyo. Ya, mtatero. Ndeu ni ndeu. Nenga timaziwa tu acha nimenya. Mabu dada. Iwe kama ya kujandijaje. Mena ndinabwera ndi moto. Ndikanacha kwa menya. Maule sadu. Icho choipa tu icho. Icho chapula magazi. Mabu dada. Iyo ndikulankhula ndinu. Ndikulankhula ndi. Iya. Akumenyaso. Iya. Ndisalankhule. Ndemu zindopyeza chili chose. Basi tu. Kama bepani tu. Tazipika huko. Galamanya daba kwao. Ndisakukutumula nane kwako. Asiye akumenya. Amenye ndani. Akukula zabo. Ambu yako, ukauza ambu yako. Mito nyasayo. Napweka mimba bende. Chani? Nikoza. Iya. Taima wewe uone kabisa. Iya. Konde ngati manya mene. Wewe utaba. Niwe.